Także w Gdyni odbywał się ten efektowny załadunek polskich samochodów eksportowanych do Chińskiej Republiki Ludowej. Polonezy i popularne maluchy przed długą podróżą przez morza i oceany przez kilkanaście godzin wypełniały wnętrze specjalistycznego statku. Odpowiednie przygotowanie oraz bardzo sprawne przeprowadzenie tej skomplikowanej i pracochłonnej operacji załadunkowej dało dobre świadectwo możliwości naszych portowców.